Ndongoi ya kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka yasya kana nthĩ ya Kenya yĩendee naĩ, aiweta kana silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩyaemiwe nĩ kwĩanĩsya livoti ya NADCO. Kalonzo yasya ngwatanĩo ya ũlei nĩyĩũngamĩte kamũndĩ ĩlĩ kũĩkĩĩthya nĩyaseũvya silikalĩ ĩla ĩkatanĩwa nĩ ene nthĩ. Maineena kavindanĩ kala makomana na amanyĩw'a ala nĩ atongoi kĩmanyĩsyonĩ kya Dawn Yatta Masaku, ngavana Wavinya Ndeti nĩwaweta kana ta mangavana mayĩ na ũtanu nĩkwĩthĩwa silikalĩ sya mũtiũũko syĩ mũisyonĩ kumana na nzĩa sya ũnengani wa kandalasi sya e-procurement kwĩtha iteũthũkũma. Ben Mũsaũ nũkũelesya mbeange. Ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka aineenea kũya Yatta kavindanĩ kala ekomanĩte na atongoi ma imanyĩsyo nene o vamwe na atongoi ma amanyĩw'a nĩwathingĩlĩĩla ngwatanĩo ya ũlei ta ndũmu, aiweta silikalĩ ya Kenya Kwanza ta yaemiwe nĩ kwĩanĩsya livoti ya NADCO. Kasongo's government is rated at just about 20%. I think I'm generous. I remember that 20%, Governor Wavinya, because you see, when I was chairing, co-chairing NADCO, right? Remember NADCO? Which they are now trying belatedly to do something about. That at least let us increase mgao wa serikali za counties kutoka 15 to 20. That is in our strong recommendation. But these guys are not even able to implement what they asked us to do. And they say the country is doing well. That actually is like living in a fool's paradise. And Kenyans are not foolish. Kalonzo eweta nthĩ ya Kenya ta yĩ vathũku, na ndaĩa ya kĩsomo kya imanyĩsyo nene kana imanyĩsyo sya ĩũlũ ta nthelu vaa Kenya. Wakati mmoja nilikuwa waziri wa elimu, my brother Matiang'i at some stage also became Minister for Education. There are several things we did in conformity with international statutes. At that time, we had a conference in Jomtien, that's a country, a place in Indonesia, when the world agreed to the concept of lifelong learning. So you really cannot stop going to school or learning, the Jomtien Declaration. And then at about that time, child rights were the issue, the main thing. So I had the privilege to outlaw, as Minister for Education, corporal punishment in all our schools. Nake ngavana wa kaunti ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, nĩwaweta silikalĩ sya mũtiũũko ta syĩ mũisyonĩ, kũu aitũla mũtĩ ĩtambya ya silikalĩ ya nzĩa nzaũ ya procurement, aiweta nĩ ũthũkũma. Ambayo tena tumie maneno ya procurement plan, hiyo procurement system yao. You know your dons. You know very well. With a system, you must first try it out, isn't it? Yes. And if it works, kwanza you run it parallel with the old system. Yeah. And if it works, then you change over to the new system, leaving the other system as a backup. Yes. Tunaambiwa tuamke asubuhi tutumie system. Hii system hatujui kama inafanya, hatujui kama inafanya kazi. By the way, haifanyi. Yeah. Because ilipelekwa Makueni, ikapelekwa kaunti zingine, haikufanya kazi. It didn't work. Wakenya, sincerely speaking, it is high time we woke up and just spoke the truth and tell the president vile mambo iko, na akikataa, waamuzi ni nyinyi. Tunaelewana? Akikataa, waamuzi ni kina nani? Mumesema ni nini? O ĩngĩ, ngavana Wavinya nĩwatũla mũtĩ wendekethyo wa silikalĩ wa kũthamya mũvango wa Universal Health Coverage kana UHC kwĩ silikalĩ sya kaunti vate budget. The universal healthcare workers. Sisi tuwachukue. Tutawachukuaje bila kupatiwa pesa? Hawa ni watoto wa watu, sisi hatuna budget. If they want to devolve, they must devolve everything with their funds. Yeah. We have been very patient, His Excellency, lakini umetusukuma kwa kona. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, kuma vaa Yatta, kaunti ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ.